Če jaz bila bi Bog in lahko bi tudi bila, če ne vem kdo drug. Če jaz bila bi Bog, ne bi nasedala poceni prevarantom, jaz že ne bi bila materka, bila bi vedno prisotna, se res bi povsod oprezala, ali bolje vse poprek kritizirala, kar počnejo ljudje. Poglejmo na primer malo meščana, kako je dolgočasen, nikoli ne zagreši česa velikega, nikoli ni strasten grešnik. Tako in tako je revež preveč ubog in hitro se spridi, in čeprav dobro ve, da je Bog bolj precizen od urarja, on misli, da malih napak ne šteje in jih ne vidi. Zato če jaz bila bi Bog, bi imela raje stoletja pretekla. Če bi bila Bog, bi starodavni pes objokovala, ko se sovražilo in se ljubilo in se sovražnike na kol nabilo. A jaz še vedno nisem v kraljestvu neba, sem še vedno upletena v vaša gorja. Ma io non sono ancora nel regno dei cieli, sono troppo invischiata nei vostri sfaceli. Če jaz bila bi Bog, bi ne bila tako neumna, da bi verjela, da utripam srca, ali samo rešetu razuma. Če jaz bila bi Bog, bi zagotovo bila temeljita in zelo odmaknjena, taka, kot bi morali biti vi. Io, se fossi Dio, non sarei mica stata a risparmiare, avrei fatto un uomo migliore. Sì, la ve lo ammetto, non m'è venuto tanto bene, ed è per questo, per predicare il giusto, che io ogni tanto mando giù qualcuno, ma poi alla gente piace interpretare e fa ancora più casino. Če jaz bila bi Bog, da pač svojega sina ne bi ponovila in bila bi bolj jasna, bolj natančna in poglavje v ljubezni bi vam bolje pojasnila. Saj vendar ni ravno normalno, da imate, dragi kolegi, za traparije, smode in usmiljenja za afriške sirote res vedno polna usta lažnive dobrote. In kaj naj sploh rečem, ko vas gledam, kako hlinite sočutje in se vprašam, kako ste potem lahko tako pokvarjene pizde? Če jaz bila bi Bog, bi ne bila tako v kurcu, kot ste vi, in če bi že bila, bi umrla za kaj zares velikega. Da žalost priložnosti simpatično umreti ne ujameš pogosto, in če se še tako trudiš, umreš tam, kjer se zgrudiš in še tam ne prav rad. Če jaz bila bi Bog, bi počela, kar bi hotela, gotovo ne bi bila permisivna, namlatila bi svojega sina, bila bi stroga in pravična, preklela bi fašiste, kot so me prosili, potem še naciste in nacionaliste, desne in levodesne, američane in ruse, namlatila bi militantnost, devijantnost, okloputala bi posmekljivce, lopove, bedake, pobožnjake, kar Bogi nasilen. In božje klopute vsakogar prilepijo na zid. Ma io non sono ancora nel regno dei cieli, sono troppo invischiata nei vostri sfaceli, ker jaz še vedno nisem v kraljestvu neba, sem še vedno upletena v vaša gorja.